Zinh ndaangc hnoi mbuo yiem Janx-Kaeqv deic-bung gorngv mbuo gamh nziex Janx-Yangh Jiex, Janx-Gorngv Maav, Janx-Yangh Jiex baeng muonz bieqc laangz daaih buang jienv laangz daix mienh. Jiex dorh mbuo Iu-Mienh zuqc daix nzengc. Muonz ndamv gouv gorngv Janx-Zaqc baeng bieqc laangz aqv nor, daaih gaanv nyaiv nyiuv nyei biaux maaih deix fu'jueiv zuqc guaengx guangc nzengc. Ninh mbuo caa duqv haaix dauh daix haaix dauh. Ninh mbuo gorngv gouv gorngv Janx-Yangh Jiex baeng bieqc daaih, sieqv dorn dorh mienh biaux, fu'jueiv zunc jienv mingh, hnyapv jienv lu-siaam jieqv, ninh biaux mv ndutv daaih, nanv jienv nzuqc za'naaic, mbietv nzuonx nqa'haav nqaang, mbietv liuz mv haiz, mingh biaux bieqc lomc mingh huin nqaang mangc guaax nyei buoz taux nanv jienv lu-siaam jieqv nyei. Janx-Yangh Jiex bieqc daaih zorqv fu'jueiv nanv jienv buoz fengx faaux-guaac zorqv nzuqc cunx zuqc dauh dauh nyei cunx guangc. Mbuo mienh zunc deix Yangh Jiex baeng zoux hoic. Ih zanc mbuo caux zaangc jienv mienv deix naaiv daaih hnangv nor, hnangv loz-hnoi m'jitv nyungc ndiev, Janx-Yangh Jiex baeng, Gorngv Maav baeng gunv nor. Mbuo yietc liuz gamh nziex mienv, yietc liuz butv jienv horn yiem, butv baengc daaih nor, gaav gaanv mbouv lorz sai mienh daaih mbouv naaic gaax mienv oix nyanc haaix nyungc, oix longc haaix nyungc, nyanc haaix nyungc yaac laengz mbenc bun, heuc liouh mbuo nyei maengc mv dungx daix mbuo hnangv. Weic zuqc mienh cuotv seix daaih dorh mbuo nyei mbuox mingh tim jienv mienv, zuqc mienh kuv mingh tim jienv mienv, mienv gunv jienv mbuo. Naaiv deix mienv oix nyanc mbuo, oix zoux haaix nyungc mbuo zuqc mbenc haaix nyungc. Se gorngv mbuo mbenc mv cuotv, ninh ziouc zorqv mbuo nyei wuonh, nyanc mbuo nyei wuonh aqv. Yie jangx zuqc zinh ndaangc butv baengc daaih nyei ziangh hoc haiz domh mienh, haiz mienh mbouv mienv, sipv mienv, jiex qaqv tov mienv, gorngv mbuox mienv, heuc mienv bungx yie mbuo, liouh yie mbuo nyei maengc, zingx siev cin zinh guei koux maaiz maengc guei yaangh, mienh maengc dorngx cin jiem, mv zeiz liemh duang jouv coix, mv zeiz yangh gaanv coqv zaangh. Heuc mbuox mienv laic do i setv louc bin cing-coqv, laic cang i setv maaih zuiz zih nyienh. Setv liuz louc bin cing-coqv fioux zoih jiex louc mouc coqv nziez sien. Setv liuz maaih zuiz zih nyienh dongh ting cuotv coqv mouc nyienh haengh zaangv, hiaang louh cuotv coqv mouc nyienh siuh hiaang. Dorh deix jauv daaih caux mienv bungx leiz, tov mienv siex mbuo nyei wuonh, siex nyei maengc. Mienh yietc baengc yietc zei kouv, ninh zei zoux zei maaz camv-camv nyei daaih jiex qaqv ndui, jiem korx nyaanh korx zorh zeiv nzipv daaih zoux jiem zoux nyaanh bun mienv. Mbuox mienv yie mbuo laengz buov bun zinh nyaanh ndongc haaix camv, heuc mienv oix zuqc bungx mbuo nyei wuonh. Da'faanh mienh butv dongh nzuonx daaih ndau mbouv guaax mbouv mienv aqv. Mbuo heuc mienv nduov bungx nyei wuonh gorngv, mbuox mienv kuv fiou kuv jaiv nyunc fiou nyunc jaiv, mv kuv fiou mv kuv jaiv nyunc fiou nyunc jaiv. Zingx siev cin zinh guei koux maaiz maengc guei yaangh. Dorh deix jauv daaih mingh caux mienv bungx leiz, tov mienv bungx mbuo nyei wuonh nzuonx. Mienv mv duqv nyanc mbuo nyei wuonh. Mbuo cuotv daaih hnamv mangc gaax, yie gorngv deix nyungc zeiv yietc nyeic bun mbuo muangx gaax. Mbuo ih zanc mbuo corc maiv oix goiv hnyouv, maiv oix daaih lorz Njoux Ziouv, maiv oix sienx kaux Yesu Giduc dongh zeix mbuo wuov dauh Ziouv. Ninh maaih en ndongc haaix hlo daaih njoux mbuo. Mbuo corc maiv oix cuotv caux yiem mienv nyei buoz-ndiev. Mbuo jangx gaax doix zanc yie gorngv deix jauv, mbuo butv baengc daaih mbuo mv zeiz zuqc hnangv naaic zoux fai? Mbuo maiv zeiz nza'heix mienv zorqv mbuo nyei maengc fai? Maiv zeiz nza'heix daic fai? Weic zuqc mienv naaic hnangv deix nqaengh nor, benx zaqc baeng hoic mbuo. Meih mbuo hiuv duqv daaih lorz Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv, ninh nyei Singx Lingh se tov jiex maaih lingc henv jiex nyungc-nyungc. Aeqv, se gorngv ninh caux mbuo yiem, ninh dox mbuo, ninh beu mbuo, mbuo maiv zuqc gamh nziex. Naaiv deix guai mienh, loz-hnoi yie se zoux mienv nyei nouh, zoux mv deix mienh gorngv guai haih zoux sai sipv mienv. Wuov zanc naaiv zoux mienv nyei nouh hnangv nor, hoqc taux mienv bungx leiz, yietc zeiv zoux yietc zeiv beic sic, mv maaih njien-youh nyei jauv. Yie zoux gau mv maaih jauv cuotv naaic, yie cingx daaih goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh. Sienx liuz Tin-Hungh, yie yietc zeiv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv, yie yietc zeiv buatc Tin-Hungh nyei en. Ih hnoi yie gorngv deix naaiv deix yietc nyeic naaiv bun meih mbuo lungh ndiev mienh muangx. Yie yaac mv haih gorngv duqv tongx daauc, gorngv duqv muonc, gorngv deix baav bun mbuo ganh daaih hnamv hnangv mienh gorngv wuov, junh zeiv qi daauh ziouc hiuv mueiz. Mienh guai mienh mv zuqc gorngv camv hnangv mienh zoux taux mienv bungx leiz gorngv mbuox mienv nor, junh zeiv mv longc dorh suotv, kuaix maaz mv longc dorh bin. Junh zeiv mienh mv zuqc gorngv camv, maaz siepv mv zuqc mborqv camv biaav. Tiux aqv. Hnangv naaiv yie weic hnamv meih mbuo lungh ndiev mienh muoz, Iu-Mienh fingx, maiv buatc hmien, maiv haiz jiex, mv hiuv duqv yaac gorngv heuc dongh nyungc mienh nor, dongh yie buangh jiex daaih nyei, yie duqv jiex nyei, yie hiuv duqv nyei, yie daaih taanx a'naaiv bun meih mbuo muangx. Yie se gorngv yie bungx ganh nyungc fangx, mienh buatc fangx maiv nzueic, mv oix mangc. Hnangv naaiv yie hiuv duqv meih mbuo oix mangc sieqv dorn nyei fangx. Yie se bungx deix sieqv dorn nyei fangx an jienv naaiv bun mbuo mangc. Aengx muangx yie gorngv naaiv deix jauv zunh bun meih mbuo lungh ndiev mienh muangx. Tov meih mbuo longc noic muangx liuz longc hnyouv corngh. Haaix dauh mengh baeqc nyei, Tin-Hungh oix ceix en ceix fuqv bun mbuo dauh dauh. Yie gorngv njiec nzengc mbuo naaiv.